أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori watukufu wa djamalifu, ngamumnikoni ze ntsusa za kiislamu. Niombe Mungu ye message yinu, eka tsende mwendo tsirongoa kalima ko kalina humdjibiani, ngamtsaho swamaha, bo maislamu, ndjoka udja mundunge. Ye mada ya leo, ngamdjo ye mada yahe mafundi, ne mada yahe mtukufu, nimnikao ze ntsusa za kiislamu, na muna fundi El Kabir, yakahodjiwa ni mwana mmahangu Mumbeni wahe TGMTC, TGMTC ya Mbeni. Tsiono interview pvanda mwana yakauirongoa nene mwana mmahatru journaliste Mumbeni, ulo Paris, ne fundi wahatru, yaka ambassadeur hamwe ntsi ya Arabie Saoudite, wakati, tsi ndo wakati wa Taki, non, non, astaghfir, tsi ndo wakati wa Taki, wakati wa Sambi hau Ikililu. Bese peut-être mdzima wadja ne mada yaheze, nde mada yaheze telefoni, ne mada yaheze bourse yakazitsaha yasangiye owana wa Komori. E mwana mmahangu Mbeni yakaufanya interview naye naye. Mwambia ni ma journaliste, sha ngiandzao yeka mparise watukufu, mafundi watru, waka ma gouverneur, waka ma ambassadeur opvondze, wadja pva watolwa, watsofanya hazi. Ikao lazima eka mparisa wandru watukufu wa madawala, ngebidi mdoka juste, muwapoza ye ma question ya lazimu, sha mtsiwabuliye warongoa hata wahisa mkupe interview. Ikao lazimu eka mparisa wandru watukufu wa madawala, mdo wauzise ma question, eka warongoa umwapoze ma question, parce que aonesa pvala, e concernant yaheze portable yakaya waka wademande, wademande wanisaidiwa pour ani prix ya 200, Athumani data, yeye nde data, zidemandewa, finalement, zidja zichange, amwe Arabie Saoudite, e Mfarantsa nde yadja kawanikazo, zikauziwa zo 15, e namna dji exprimer pvala. Bon, izo kartsutsaha rizidjuwe, hauka mwambe Mfarantsa ye mwandzani wanyu, hauka mwandzani wa mndru, wewe ufanya mndru ndjema, sha eka fanya mndru mbi. Bo watukufu, ndjoka udja mundunge pvanu. Sha tsikandza ndedjeyi, harumwa e question yahe fundi watru, yaka, aka ambassadeur wakati iyo. Tsimsha fanya interview nene mwana mmangu Mumbeni. Avumbua bourse, tsidji 370 bourse, tsudjua combien, kandja, si je me rappelle bien. Sha tsikandza niredjeyi, e mtukufu fundi watru, yakaufanya interview nena TGMTC, tsidji nimredjeyi, nimuzise, ka heze bourse izo finalement bo mwazi mwanikiwazo, ye mzifanya. Eze bourse mwaka mwasangiwa wakati waka ambassadeur Arabie Saoudite, kantsu djitrompe. Hauka udja pvala, udja urongoa, sha ola yakauhodji kadjashinda, yahuzisa ka eze bourse mwaka mwazitsaha izo, mwatsaha mwapvapvwazo, ye mzifanya, ye mzirende. Parce que pvanu ni madhwamana mwakaya, mwapvuma. Parce que nyontsi pia mka hapvo, uka unomewa ambassadeur, mtru amwantsi za shiarabu, sha iyo uka unomewa ne sirikali. Ehe, halafu sisi, e wana hanyu, wandru washe hanyu, ngaridjo rimuziseni. Eze 360 bourse mwaka mwazitsaha, est-ce que eze bourse izo uka unikiwa ne sirikali, mnikiwa zo au kamdjanikiwa? Eka mnikiwa ze bourse izo, ye mzifanya? Ye mzinika wandru hindri? Ye msomesa wana hindri? E wana hindri, wana mba, ndao mwasomesa, mwawanike ze bourse izo, wasoma, apvaha wadja wafaidisha wentsi. Ngwao ndahu? Bo mtukufu, fundi El Kabir, amfikiri djao. Kantsu djitrompe, ngamuhuniko ze ntsusa zahaho, ba we mndru mtukufu. Sha kena ukiri leo inu mdje pvanu, mdje mdorongoa zila mwakaufanya, zitsona dalili, zitsona preuve. Sisi, mimi tsika udja nuzisa. Ehe. Eze bourse izo, ye mzifanya, parce que bidi rishahidi ziziendo, mdjuwe ka pvanu, kamtsurongoza malaba, sha ngamrongoza wana walona mbanusu ya ankili, mbanusu ya maarifa. Sha ngarandzo wakati waka ambassadeur, nge bidi uronese eze ndrongo kani zo wafanya wakati waka ambassadeur. Ngiandzo uronese eze bourse izo hunika wana wanga. Eze bourse izo wana wawanika zo wa Komori wasoma engwa udahu. Parce que ketsubidi, eka mdja pvanu, mdja mdo hamba halalele, nge bidi rudone ze preuve, nyi mwakaya ma ambassadeur, na nyi mwaka ma directeur, na nyi mwaka ma ministre, na nyi mwaka ma député. Kartsutsaha mdje pvanu, mdje mdo rambia ila, ila ngarandzo mronese. Ke bourse yahangu, tsisomese mna ebwati yinu. E bourse yahangu, tsisomesa e crayon yinu. Sha ketsubidi, mdje pvanu, mdje mdo rinika histoire djeo, zitsona mandzishi, zitsona preuve. Wenge ngaridjao pvanu, ridje ruzeze 360 bourses. Bo mtukufu, fundi watru, wanikiwazo, ye uzinika wana wangapvi, ye uzisomesa wana wanga, eze bourses zinu zende dahu. Parce que haina mwana mkomori, ya wenda wa Maroko, ngunikwa bourse, hamba ngusomo, sha pvo e para wahe, nde urengo charge yahe mwana ola. Hauka, mwana mkomori wondo wapvi wanikwa bourse, ende asome, ende anikwa 50 euros par 3 mois. 50 euros même un mois, yo ketsushinda yafaidishe mwana mkomori. Sha, ngamwendo mrenge eze problème zila, mzinika e mapara waho wana, wao ndo warenga e charge yaho wana. Apvo nge nyinyi, mwaka ma ambassadeur. Ngarandzo eka mdja pvanu ngamdjeleza, ngamdje exprimer o. Ngarandzo mdo rinike ze ressources mfanyao. Parce que pvanu zinu ndizo riremao zinu Athumani yafanyao. Ritsoona faida harumwa entsi. Nyi madhwamana, mwakaya. O wakati iyo. Apva kamna udjua udja pvanu, mdje mreme, wandru watsofanya, wakati nyinyi mwakanizo, kamdjafanya. Kamdjaronesa preuve. Yo nde madja, nakaudja pvanu, ndje nitukuze, e fundi wangu yakafanya interview, nena MTC ya Mbeni, tsidje MTC, tsidje RMT ya Mbeni. Hauka, e mwana mangu journaliste ola hani fundi harongoweza, hahe sha kadjamonesa ka eze bourse izo, eze ndenda, eze bourse izo, ye mzifanya, e mwana ndopvi mwamsomesa, yabu entreprise, hau yalo entrepreneur, yalo na entreprise, hau yalo na hazi, hau yabuwa mna société, hau yalo mwa idara yafanya ndrongo, wana wa Komori wazionao. Sha eze bourse zahanyu, nyi unikiwa mdja mhuzu. Iyo nde madja rakandza dje ruzise pvanu. Eza upande wa ye telefoni. Eze telefoni, Azali, ende annuler, ende a demande usoni mwe Mfarantsa. Sha mwambe Mfarantsa weyi ye mwandzani wanyu. Mfarantsa weyi yetsi mwandzani wanyu, weyi handiyo hanyu, bo wa Komori. Imwamba mafanya usiasa. Hauka Mfarantsa, e ennemi wanyu, bo ma politique wa Komori, mfanya usiasa Komori. Hauka wakati mwanadamu yalona problème, yo ndo wakati mndru lazimu yaone, emwe mwana mndru, ne andi mwa mndru. Hauka wana Komori, ngwasomao, ngwaone ze bourse zahao, ngwasomao, e mapara hao ngwa hunu Farantsa, ngwaendao mbio hata wawatsashiya ze visa. Sha we, izo ndo ambassade, ngazo ndo zanulewa, hau wambwa watowe 14000 au 10000 euros, watrinwa visa. Na izo pia, wanyu madhwamana makatili madhwalimu, nde ngamhadisao nanyi ambassade ulo Komori. Apvo nyinyi raka mdjatimu madhwamana. Hauka mwambe Mfarantsa nde mwandzani wanyu. Yepvo yalo mwandzani wanyu, etsi mwandzani wanyu Mfarantsa, e ennemi wanyu. Sha pvo mlo wadjinga, ngamwambe Mfarantsa e mwandzani wanyu. Hauka mwimi pvanu eze ntsi za shiarabu pia, wao ndo wamsaidiya wanyu. Sha wamsaidiyani bo madhwamana mwakaya nanyi mlio. Kamtsuantsi image ndjema usoni mwa wana wa Komori. Sha ngamwandzo image mbi. Apvo nge leo inu, ridjo mtsahani, nyinyi ma ambassadeur mwakaya mwaroha. Karitsubidi mndru yadje pvanu yadje yadji exprimer, ngarandzo mndru yadje yaronese ndrongo yafanya. Iyo ndiyo radjo handza. Sha karitsutsaha mndru yadje pvanu yadje yarinike histoire itsona preuve. Parce que nyontsi pia ngamnikwa ze bourse izo kamwende nganyi ma ambassadeur, nganyi ma ntino pvondze, ngamndrongo mfanyisha ze faida zahanyu. Leo inu, mndru kana udja ukantsi pvanu, yadji exprimer, pvwatso preuve. Namkera de balu kamtsurongoza ma cancre, bo mafundi watru, bo wababa hatru, bo wadjomba hatru, bo wandruma hatru. Pvanu apvaha, ngarimwelewaoni hata kamtsushinda mwatanabahi. Parce que mimi juzi djana pvo naona e fundi yakafanya interview nene e journaliste Mumbeni Sama Itone, ani Zine Tone. Parce que harongoa hata she journaliste ola kadjamuza ka eze bourse izo zene dapvi. Hauka, ngasina 48 ans, rangu mwamba ngamrenga, mwarenge indépendance. Namnambiye idjara sha Komori, sha sisi pvontsi, sharengeziwa. Nyontsi pia, haina mndru yaka harumwa idaula. Tsi nda pvanu, rambao pvanu, no, ndanyi mwakaya apva. Mwaka mwanomé ma ambassadeur, mwanomé ma ministre, ne ma directeur pia, mkase Komori, pia mwatsi image mbi harumwa Komori. Karina udja pvanu, ndje mrengele djuwa, mufanyise ndo mwezi, namkeradhi. Bo mafundi watru, namkeradhi, bo wandruma hatru, bo wadjomba hatru. Mtsidja mrende wana wa Komori, mrende wadzadze malaba, mrende wana malaba. Pvamana, yadje pvanu yarongowe bourse, yatsuzonesa hata mba preuve pvanu ze bourse zinu zahenda, hau yatsonesa hata pvahanu bourse yinu yafaidisha mwana Mkomori. Mkeradhi babalu ridja djaradja, ngamrirenda wa masi malaba, karitswelewa. Hauka nyontsi pia mafundi mlo hunu. Mwakaya mweze ministère, rangu Sambi, hata Ikililu, hata Djohari pia mrende nayi, mtsanga. Mtsanga, kapvatsi mndru djo dja pvanu apvaha, yabali explication yadje yaeleze mwana Mkomori yaelewe. Parce que nyontsi pia mwaka mwaonomewa pvondze, namrambiye izo mwafanya. Namrambiye ekoli mwadja mwaibua mwasomesa wana wa Komori. Namrambiye e liste ya heze bourse zahanyu mwamba mkausaidiye, mdje mronese karinika mwana kadha, mwana kadha, mdjini kadha, hasomo, hadja fanya kadha, fanya kadha. Rien. Wengine mkeradhi, nyi ma ambassadeur mwakaya, apvaha mwadja mwasi Farantsa, mwasa mwakantsi, mtsotsaha mbudji. Mwambe Mfarantsa ndiye yandru yahatru. Djele Mfarantsa yandru yahatru karadjo sarikentsi, bo wandruma hatru, bo mafundi, bo wababa hatru, bo wanaume hatru. Farantsa tsi yandru yahatru. Sisi ndiye yandru yahatru wasi. Sisi ngaridjengao. Si wa Komori. Hauka kapvatsi mndru djo dja pvanu yadje yarambiye kana nyinyi pia mwaka ma directeur, nanyi mwaka mwanoma mwe ma ambassadeur, kapvatsi yafanya ndrongo harumwa entsi. Kodjwamba weye uliyo, weye ngatumbo mpaka. Dja harumwa djaradja yahe mndru mahangu Mumbeni, secrétaire général wa ministre de Finances, ipareka pvanu apvaha ngo magobani. Nyinyi wa Mbeni, mdjikomi hutukuza. Ye pvala nyinyi mkantsi bo wa Mbeni ka Azali ngudjo kodja mfanyeni ndrongo hindri ni bo wa Mbeni. Haka nyi wa Mbeni Azali hampvwani kibri pia, hambe, hani hamlazani na ndzaya nyontsi pia. Wakati kaweza mundani bo wa Mbeni za juzi, ikao lazima ike pvala nyontsi pia mdémissionner mulawa Azali. Sha Azali tsoyi hadja hapvwe sheo sha fundi Abdul Hakim, amri yakana sheo yakautukuziwa harumwa dunia pia. Hadja hapvwe sheo sha Mze Abudi, ministre de Finances, parce que wala Mze Abudi katsina sheo. Hauka haina mndru yalone na Azali, sheo shimlawa. Hauka pvanu mndru henda angaria mndru ulona sheo, hakane naye wafanye za lazimu. Sha mwana mma hatru mndru matru mumbeni tsoyi, wende mungoni, nde pvanu namba kana ikarikantsi pvanu ngarongwao. Mndru ndo rongwa no eshelea omwiso. Hauka ngapvo siku yafanya interview, nene Abdallah Abdou Hassan, yamba Msaidie, ye susu la siasa. Sha tsola hadja haredjei hende hangara Azali na Msaidie wafanya ususu wa siasa. Mze Abudju, nafikiri hama yapvo yabaki ndawe, hauka Azali woyi, harengwa mdji wa Mbeni, ani haurede hama, ani hama humwaliya marindi mdjini Mtsudje. Azali woyi mndru mwendza inidjiya. Hauka harenge ndjema, ndjema, ndjema Ingazidja, hailaza na ndzaya, haiteze sheri, haidharau welo ikana sheo, hawapve sheo. Sha tsikana ndedje nirongoze mndru mangu, kuni mumtukuza Mze Abudju. Mze Abudju. Djirattrape ra Azali yedja upva sheo, rana isho ya hupvwa sho. Parce que kapvatsi ndrongo ziko utabisha mndru hama, eka mndru ho mdjini mndru yazaliwa, usidjini wa ilange wa mabala, mndru alaziwa ni mwana mshe wahe, au ni mndru mshe wahe. Haina mndru yalapviza ishefu mo mdjini, hau yateza sheri ho mdjini, kandi yo mndru yazaliwa, ilange wa mabala, haulaza ni mwana mshe waho, na mdzadze waho. Sha ngamwandzo nimrongoze ministre de Finances. Rattrapez-vous, parce qu'il y a pas trop tard. Utsondo djwenda udjihundru, na une mwananyaho mu Mbeni hama ndawe, Azali hamtani magobani. Parce que ngamfikiri hama Azali woyi tsi mndru koyena sheo, tsi mndru kayo udjuwa sheo, katsudjuwa sheo sho ufana na hindrini. Sha harenge mtukufu Abdul Hakim, hamrende mba hindru tsi hindru, ina hima pvanu ngumteze sheri, ha mndru mtukufu hama Dola. Harenge woyi directeur de cabinet wa ministère de Finances, hamtria magobani. Wakati kao, ngapvo wendji wedzi. Ye Azali woyi pva, woyi urumwa pvanu, ilo nele bwidzi kuu la Komori. No harenge wananya pia, hawangamiza, hawaredjeza dingoni ye maesha hawo. Sika ndedje ni wa Mbeni. Nimrongozeni wandru mahangu, wadjomba hangu wa Mbeni. Na mrattrape, ra Azali yedja mpvwani sheo, rana pvwe mpvwani sheo. Parce que, ngamfikiri hama Abdul Hakim, yesiku yaka ulazimu, ugarde dignité yaho, udjiredjeze dingoni nde suku Azali yadjaka hupva sheo. Ho mdjini kandi wazaliwa, na una Mze Abudju, na we directeur de cabinet wa ministère de Finances. Sha izo pia kamdjaziona, parce que mrenge fedha, mtrende zo usoni, mrantsi ubinadamu, mrantsi sheo. Na sheo, shinu hindru huu, rana fedha. Awenge, yo ni mada nakandza ndje ndrongowe pvanu, nimrongozeni, ni mafundi watru. Nirongoze Msaidie. Ka eba Msaidie. Eba kopwa la whisky leo ngodjoka hamba hindri bwana Msaidie. Kawono Athumani Mpwashiba juzi. Yalamwe match. Mwone nde hadjitwengu. Akantsi nena koko makoshi. Sha hende miyo hende aswafiri mdrumshe utsowa. Wakati kao koko makoshi aka karibu na epvala. Ila aibu. Ila upvula na sheo bo Athumani. Usubutu na kentsi na une dani haho, ngamwangalao match. Uhontsi habari, à côté. Uroho ndwa zingare mdrumshe we. Utso humdjuwa. Utso mwandzani waho. Ye mdrumme wahe yatsu permettre déjà, amba enda mnike bonjour, nge udjo ndo wa mlembeleye. Ula uteze vusheri, ula upvule ne sheo bo Athumani Mpwashiba. Na pvala koko habari, ngo bavuni mwaho. Iyo nde mana ridongo dja pvanu. Urongowa ramba kana, entsi yahatru itso madhwamana. Entsi yahatru, ngaritsula nawe ze ngovo ndze na wandru karutsushinda mwadjimaizi. Mwangalie twabiya mbi, hama ndizo Athumani Mpwashiba juzi yazifanya. Zila tsi twabiya za kibinadamu. Omdru leo ubale kokwaho, mdru homo ndo pvondze, mwende mwambe ngamnaone match, mwende waswafiri wandru washa wandru. Aleo, eba leo kopo la whisky, Msaidie. Engodjo kamba indi leo. Indi ulongo djana no, romwambiyani ka ngamdjipao sheo. Ngamdjitswao ze nguo pvondze. Na pvala mwamba ngarimdeyaoni. Hauka eza lazimu mzifanye, kamtsuzifanya. Vous imaginez? Lona tsidji 4 mois, tsidji 5 mois. Watso msomo. Sha pvo piya, mdiwaza ye maesha ya wana hanyu. Owadzadze waho wana wanu, wabaliwa, wasindiwa ni Azali Assoumani, watulwa magauni ya bulongo wendao. Kapvatsi msomo, ezi ntambishao, ndo wana wa Komori kwatsu hisi. Ka pvanu, kamtswenda mosise maha, sha ngamwendo mweze maha, ngamwendao maudu, riombao mkendro, mkene nafasi. Mwana Mkomori, réveillez dingoi, na mwone bo wadzadze wa Komori. Mwazayo wana juzi waka utungele djimbo lile. Wala piya, wala mashababi. Wala wendji waka pvala, wala maichi, wala watoto wasomao, ngapvo wasomao, ngapvo watsosoma. Sha nyi wana wa Komori, mwakahweza le djimbo lila. Na mwangalie maesha hanyu, bo wana wa Komori, mwakahweza le djimbo lila, larendeha, ani, larendeha ma, je sais pas, ntsudjuwa nambe lirendeha ma hindri nele djimbo lila liheze wapva. Hata wanawashe warenge makopwa na bouteille za whisky ngwanao, wamba kwaritsono pvanu mwendao. Lazima mtsione, opvanu mwendao. Hauka muhisi ke maesha hanyu yasa ngendao. Sha bo wana mashababi, na mrattrape maesha ya hanyu. Parce que madhwalimu waka walo ne ntsi rwakaya, rowaliyo, wao tsi madhwamana. Nyinyi bo wana wa Komori, na mrentsi mba twabiya ntiti, mwangalie maesha hanyu ya leo na maudu. Djimbo, mtsirenge djimbo mdweheza, mdjimenye maesha hanyu. Wakati kao ngamombo Mngu maudu, mhuwe, mkene maha, mlole. Wo wana hanyu maudu wadja ngwaonao eze image zila bo wana hatru. Ngwadjo kamba hindri. Na mrattrape bo mashababi, msome. Haka, mtsikene madhwalimu, maadui, mazetwani, warenge daula. Wao kwatsina haja nanyi, apvo nyinyi bo wana, ilazimu mwangalie, mdjirattrape, ka pvalu karitsina madhwamana mwe ntsi yahatru. Tant que we kutsina dhwamana mwe ntsi yaho bo shababi, esha ulazimu hindri, fikiri maesha yaho, udjirattrape maudu, usome, udje ukendro, ulole, uzaye, wangalie mwanaho. Nyi watoto mwaheza le djimbo lila. Na mwakentsi mfikiri maesha hanyu. Pvalu mndru udjo heza djimbo, sha tsi ndele djimbo lila mrenge, mne mvinyo, aka, je sais pas, parce que enamna mwakauheza ngamunao sa, mkaonesa ye, ani, ilazimu, nika mkaheza, mdja pvala ngamwezao djimbo. Mheze djimbo la usikitifu hayi maesha hanyu. Huyalo mayi. Ika ulazimu, mdje pvala mheze djimbo, mwenese ezi twabiya za wadjomba hanyu, no wababa hanyu, wazifanyao. Mheze djimbo, mwenese, epvalo enamna inu ntsi itsona msomo, itsona mnono, itsona unono, enamna inu hatandi, ila ndela djimbo bo wana hatru, ika ulazimu mdje mliheze. Mwenese, sha walo pvondze, waono djimbo hama ndalila ngalizunguhao hamwe ze réseaux sociaux. Yapvo, mdeye yala madhwamana wahanyu, rahana pvo wadeziwao, haka wandru waonao e image ya ile djimbo lila, ngwadjo ntsika Komori la tsi ntsi. Ngwaona madhwamana wayi, o wana tsena ngwao wayi, ngwarengao makopo ya mvinyo na bouteille wodja wohima waheza amba karitsuona, iho rendao, bo wana hatru, msa mdépasse ze bornes. Ika ulazimu, epvo mwadja pvala mheze djimbo la mosio ya honesa wo usikitifu wahanyu bo wana wa Komori, e maesha madhwalifu muyaonao, pvwatso msomo, pvwatso unono, mtso hundra mba hindru mahala, mtso fanya hazi, pvwatso hata mba ndrongo ya hwendesa entsi usoni bo wana hatru. Bo wana ha, pvanu eka rikantsi pvanu si wadzadze hanyu, ngarongoao, karitsumwengani. C'est trop dommage, ele djimbo naliono mashababi wakauliheza. Lila tsi djimbo la humnikani valeur. Sha lila djimbo laka udja limsiseni. Limsiseni tsena wala madhwamana walo hamwe daula. Na muhisi ka karitsina daula. Ngasina madhwamana wayi, wapve Mnyezi Mungu yadjo uritoleyao pvanu. Pvangu nyinyi bo watoto, na muhime mvaye. Muhime muheze djimbo la usikitifu pvwe maesha yahanyu bo wana wa Komori yalo madhwalifu. Wo dunia wamoneni pvo muheza ole djimbo. Rihundre wandru warisaidiye. Sha mtsidje muheze djimbo la twabia mbi laonesa ka pvanu nyinyi, nyi madélinquants, nyinyi tsi madélinquants. Wanu bwana hatru. Hauka ngaridjuwa ka izo mfanyao. Yaani, ngamwona weke ntsi isa itawa. Sha, bwana hatru, nyi tsi madélinquants. Sisi maparents, nde ritso ushinda, radjuwa isho randzao, inamna lazimu rimleleni. Apvo nge bwana hangu, mwaka weza le djimbo lila. Na mredjei mwende mwakentsi, mfikiri, parce que pvale le djimbo mwaheza lila, lila kalina uhumnikani valeur. Ngamwonao ka rihimi pvanu, si wonese ze émotions. Pvanu entsi yahatru pvanu yarudilia. Bwana hatru, lazimu ka ngarirongowao, rikene émotion. Rikene hamu ne ntsi yahatru. Bwana hatru. Parce que sisi, ndo wadzadze maradandzi. Mimi ngamsubutu nimwambiyeni. Pvo naone le djimbo lila, linitambisha. Linitambisha parce que tsika wamba nyi wana wa Komori, e maesha madhwalifu mwaenshiyo, ngamdjo muhime pvala muheze djimbo la émotion. Djimbo ko ngedjo wa encourager wanadamu wambe kana no. Sha wana wa Komori nganya mezi mine, tsidji mine mitsanu kamtsusoma. Na pvapvo mwana Mkomori akentsi afikiri ka inu ntsi hindri, ntsi itsona msomo, itsona unono, itsona mwenje, itsona hata mba nungu ya ukaya ndese mwana Mkomori maesha usoni. Sha ridjihundru. Rihundru ngasi na madhwamana maadui. Madhwamana ko kwandze ntsi yahao. Hauka mimi ngamsubutu neze dji pvanu. Haina mndru yaruma mwe ntsi inu. Entsi yahatru ya Komori. Rangu wakaya magouverneur, rangu waka maambassadeur, rangu waka madirecteur na maministre, piya nyi maadui wahe ntsi. Kapvatsi ambassadeur udjo dja pvanu yarinike maelezo. Kapvatsi directeur udjo dja pvanu wa ministre yarinike maelezo. Ngarandzo mronese izo mwafanya, e mandat yahanyu mwakayo wakati iyo. Sha karitsutsaha mndru yadje pvanu yadje ndo rambia histoire djeo. Itsona mandzishi. Ngarandzo eni udjo dja pvanu. Nguremo ezi inu. Yaronese tarehi yahe yafanya harumwa entsi yahe. Yaronese entreprise yabuwa. Yasome mwana Mkomori. Yamnike mwana Mkomori maarifa, yo ndiyo randzao. Sha karitsutsaha mndru udjo dja pvanu yadje ndo raconter ye ndrongo ka kadjazifanya. Parce que pvanu mana riremao pvanu, nde sirikali mbi, nyi dhwalifu, nyi pvungufu, yirumwao no wandru ko kwatsina dhwamana. Wewe wakaya directeur, waka directeur, waka ambassadeur, waka ministre, wakati eze ntsi zapvira. Utsidje pvanu apva udo rinika leso. Non. Ngarandzo uronese izo wafanya. Izo sisi ndizo randzao. Sha karitsutsaha mndru yadje pvanu yadje yambe kana nyinyi ma opposition mwandzo maudu mwende mwarenge ezi. Na mwesheleyo. Bandza lingurumwana ye wewe waka ambassadeur, ye wewe waka ministre, wewe waka directeur, wewe waka député. Qu'est-ce que vous avez fait ? Rien. Apvo apvao, utsidje wamba ngoniko wandru leso. Ngandzo uronese izo wafanya. Ufanya hindri harumwa entsi yaho wakati waka waonomewa. Iyo ndiyo randzao mdje mdo ronese. Pvanu Athumani wa ika ritsumuyenga. Athumani ngarimuyengao ha twabiya mbi, parce que hangamize maesha ya mna Mkomori, kadja paro ka mema, sha pvaha yazidi. Hauka nguro hitswa wana hatru. Harariye ze sharia za kibinadamu. Harende ha mwidzi dhwahiri, dhwaka na dhwahiri. Ngupve entsi aibu, ani, apa, ngupatso entsi hatru aibu. Entsi yahatru, karidjaka udjulwa, yapvo ridja ngaridjulwa zitwabiya mbi piya. Ngaridjulwao zitwabiya mbi zahatru wakati kao, si wandru raka mafidèle, raka udjulwa, ka si wandru wendza imani, si wandru wendza subra, si wandru wa dini. Eze ndrongoo zo piya pva ridja ritolwa zo karitsina hata ndzima rilo nayo. Wo usikitifu wa Komori. Usikitifu wende amni. Apvo nge bo madhwamana, wo wandru wadjina, uka mi tsi madhwamana wahangu. Ngarandzo entsi yahatru ike ndro. Mi tsi mndru wa siasa. Sha ngami na droit en tant que mi mwana Mkomori. Ndje nime pvanu, ndrongoo ze twabiya mbi. Nyi madhwamana wahe ntsi mzifanyao. Parce que c'est trop, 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 c'est trop. Leo kuna udja uka directeur, ministre, ambassadeur pvondze, uka ufanya hazi, uangalie maesha yaho, usomese wana haho. Udje pvanu, udje udo ritolwa histoire. Non, on veut pas ça. Ngarandzo uronese izo wafanya wakati wakaya. C'est ça qu'on veut. Parce que mwamba Mfarantsa ya dju yahatru. Pourquoi Mfarantsa ya dju yahatru? Za bari ndru piya, rahantsi malawo yahatru radja zatru. Za bari hatru wana hatru piya wafao barini wadjao wakati unu. Wadjao watsahe maesha hunu. Ngamwandzo Mkomori yanuzise, pourquoi sisi riko ima pvanu wambe Mfarantsa ya dju yahatru? Wakati kao ye Mfarantsa, harirende wapambe, si Wakomori. Harirende wadhwalifu, si Wakomori. Harirende wamezi, si Wakomori. Harirende wasidjinifu, si Wakomori. Tant que ngarambao ye Mfarantsa ya dju yahatru, pourquoi radja hundru radja rasaka ntsi, rifao hunu, riwahusizao mishana? Parce que zinu, nyi nde mwaritsashiya bo madhwamana wahatru. Hauka kamdja ritsashiya maesha mema, mritsashiya maesha mayi bo madhwamana. Sha rinikani Mnyezi Mungu ndo udjo mndru, ndo udjo udjaya. Bwana. Mnyezi Mungu ndo udjo udja mhukumuni. Sha tsi ndasi. Hauka mrentsi za tarehi mbi. Bo madhwamana. Mwaka djana na nyi mlo leo. Alors, pvanu zinu ramba pvanu, Maudi yodjo ka président, karina ura umgabili. Karidjo mwambiyani. Zinu ramba pvanu, Maudi yodjo hudja ngaridjo uzamba. Na nyinyi nyi madhwamana mwakaya, mwakaya, mwaka ma ambassadeur, mwaka ma directeur, mwaka ma ministre, mwaka ma député. Leo karitsutsaha mndru yadje pvanu yadje yareme yinu. Ngarandzo kabla urema yinu, uronese izo wafanya. Hauka ngaridjuwa ukana Athumani Mpwashiba woyi. Woyi rimwatsa kote ze mbi yarendao. Ehe. Kabla udja ureme yinu. Ili, ezo wafanya ndazi. Bo ambassadeur, bo ministre, bo député, bo directeur. Wontsi piya. Mradi ya maadui wa yentsi. Aka o ministre waka juzi, kuna udja pvanu udjo kentsi urinike leso. Ngarandzo urambe izo wafanya, wakati waka uruma. Ngarandzo urambe izo wafanya, bo ministre, bo ambassadeur, bo directeur, bo ministre, ani, bo ministre, bo directeur, bo ambassadeur. Ngarandzo mrambe izo mwafanya. Ani, mronese izo mwafanya. Sha mndru yatsidje pvanu yadje yado rambiya makalima, karitsutsaha makalima. Ngarandzo mronese izo mwafanya. Isho nde shatsonga rahima pvanu. Parce que wale mana rahima pvanu, Athumani Mpwashiba ngurohitso. Athumani Mpwashiba harareze sharia za kibinadamu. Harengwa wanadamu piya hawarende, ani hawarende magedze, hawarende malaba. Ro wababa hatru, ro wanaume hatru, ro wandru washe hama ndasi. Ngurililio wana. Izo piya nyinyi ma politiciens wa Komori mdja msihirini hunu mkantsi. Nde mana ko haina udjo dja pvanu, hadja himi pvanu ngwandzo yarinike leso. Ngaridjo mwambiya hima uronese izo wafanya udo angariya Athumani. Parce que nyontsi piya, nyi maadui wa yentsi. Nyontsi piya mrangamize ntsi yahatru. Kapvatsi udjo dja pvanu yadje yarinike leso. Hauka risa rimdjuwani nyontsi pia. Wewe dhwamana ngodjo hime ba pvanu wambe kana Azali ngurumwa naye. Na pvala uka pvanu ezi wafanya ndezi. Ha? Izo ndizo randzao. Ngarandzo mndru yadje ado towa izo yafanya. Sha karitsutsaha mndru yadje yarambiye izo Athumani yahamba, nao nayo wakati wakanayo wakauruma. Parce que inu mandat tsidji ya raru, tsidji inu ya pvili ya Athumani. Wono, wekena ukiri. Leo inu udje ureme woyi, na pvala wakati wakahurende na irana weyi. Kudja rahitswa, hama ndo yi ulo pvanu urohitswa. Kutsu viole, o wana wa Komori hama ndo ipvo ya violeo. Sha wewe, utsanga harumwa o mrado nayi wahe ntsi ya Komori. Apvo ngena mkeradhi, bo mafundi watru, bo wadjomba hatru. Parce que nyontsi pia mkamwanomewa, kamdjanomewa ne midji yahanyu, sha mnomewa ne ze sirikali zakaya. Bwengele wina mkeradhi, ba kamna udjuwa mwentsi pvanu mdje mdorinika histoire djeo. Udja pvanu we dhwamana wakaye wakati wakauruma, uronese izo wafanya, izo ndizo randzao. Shaka, na nyinyi ngarimtsao nyi ma journaliste, mwamba nyi ma journaliste. Eka mbariswa wandru wanu, mtsitso wabule warongowa hata wahisa ndziya ya interview. Na mwapoze ma question, mwauzise, o wakati waka ambassadeur, o wakati waka ministre, o wakati waka directeur, o wakati waka député, uronese izo wafanya. Kabla udje ureme e dhwalimu wo yulo pvanu, apvaha. Mwaona enda hata yaritswauze ngo sontsi pia opvondze. Mwono, kapvaza hadja. Ende, amweze ntsi za Afrika iyo, ngutso daile belo wandru washa wandru. Na pvale mndru mshe hange bavuni. Ngamwono twabia malizo. Yindje daraja mwarihentsi za bo. Bo madhwamana mayahudi. Mamenyantsi, masijinitsi. Hapvo nge eni mndru yakaya onomewa, wakati wa Sambi, o wakati ya Kililu, o wakati ya Djuhari, o wakati wa Taki, o wakati ma président waka pia. Eka mndru hadja pvanu ngwandzo yareme zinu, naronese izo yafanya. Baba Luwayi, ngaronao ezembi yarendao. Athumani Mpwashiba, we ngaronao. Hauka we déjà ngaronao izo yafanya nguredo nayi. Tabasamu, djewiri, harari, yeze sharia, ngudharau wandru, asijini wandru. Harenge ntsi haifanya ma, ndo mshana, waya dongo ndjia, enda, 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 yaifanye ze haja zahe. Sha nyinyi, namrambiye izo mwafanya, hauka we isi ngaronao. Ye madzi yafanyao, ne utezevu sheri, ne madharau ya mtezao ni sheri. Wenge ngarandzo mnyinyi, mdje mdorambiya, izo mdoronesa, tsi mrambiye, mronese riwone, izo mwafanya. Kasuta mradja do pvanu dorambiya, pvala, no, pvala hafu. Hauka ezi nyuma pia mwaka mwaonomewa ma ambassadeur, ma ministre, ma directeur, wanu kwamdjanomewa no midjini hanyu, mnomewa na daula. Pvalo Athumani Mpwashiba woyi, woyi sa ngaronao, hauka woyi hasa adjibanga hafungu mkaba ngundjiyo ye hiba, ngundjiyo ye pva entsi sheo, ngundjiyo ye lebelo wandru washewa wandru, hamweze ntsi za Afrika, na pvale mndru mshe hange kote, kutsona kuteza fuchara mada, daila dongo hamba pvanu, kana mrentsi twabia zanyu, basi sa rilemewa nanyi. Apvo nge ngamziyo pvanu, katsi ne mwendo tezele dji, ngamtaswa mambo ya Komori, ngamumwomboni, Mnyezi Mungu yatukuze ntsi yahatru, Mnyezi Mungu haina mndru yarume ntsi inu. Haina mndru yaparoka dhwamana harumwa entsi yahatru. Na haina mndru yaparoka dhwamana harumwa entsi yahatru. Yarenda nayi, yatsufanya mba dalilu, yatsuonesa mba image, wakati yakaya, rangu eze ntsi zapvira pvanu, karidja mswamihi hata udangoni kiyama. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Komori watukufu. Ngamumnikoni ze ntsusa za kiislamu zahanyu. Katsi nde mwendo tezele dji ngamtasoma. Ba ulimena manyo zure mana sha ilazimu leo ridone sana, onu usikitifu wahatru ritabia parce que si wadzadze raza ridjwandzo wana hatru wakene maesha mema na mwiso mwema. Ona Komori ngamumboleoni Mnyezi Mungu amnikeni mwiso mwema ro ulo ndani ro ulo pvondze.